þetta er að nýja fyrir. Getum við farið til aftur að kringa um Ísland? Já. Ísland var næstu í búinn kassa og tókst mér þess að mynda þér. Sést það? Vá. Wow. Tókst mér þess að mynda. Nei, ég held að vélinn geri það sjálfgrafa. Já. Hún geri það sjálfgrafa. Hvað er það? Því ég óvart, sko, setti pinnan óvart til hægri, ég átti að setja því vinstri. Það var svona smá klúður um mig. Þannig er hótel. Eða eitthvað gist. Þetta er auðvitað ennsku þú sér. Ég er að reyna að fara að stað. GÓ! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Já, ég veit ekki. Ég þarf að snúa við, sko. Já, ég þarf að byrja að standa að snúa við. Æ, ég fór vitlaus að leið, sko, ég átti að fara hina leiðina. Rossa stapa. Ég þarf að reyna að snúa við, sko, wow. Það var að skera mig. Ég átti að bara fara hérna. Það er Það er náður haglabysuna. Það er alltaf mokveið hér á mýrunum, eða ekki? Ekki. Jú. Nei, við ætlum að fara, við beygðum við þessa leið, sko. Við sáum að vera ykkur bíll að koma, við heldum að þetta verið auðurinn. Við erum að fara út í Akra. Það ætlaður eitthvað að skjóta okkur þessi. Það er ekki. Þetta var vilt. Já, við vorum vilt. Þessi hefði getað verið með haglabyssu. Já. Hann er auðvitað búið í bíluna, þannig styrkti þessi bíli. Já, hann styrkti þessi bíli, hann auðvitað. Ég er fór nóg metrinu. Hvað stóð? Hvað stóð hvað? Styrkti þessi bíli. Já. Komin að metrinu. Ég á að fara, að því ég sá að voru bílar að koma hérna, sko. Við erum að fara hér. Eða reyna að fara þennan veginn. Við erum kannski bara að keyra allar leið baka. Það er gerinlega aðal vegurinn að þessu bíli þarna stóra, sko. Við erum góðan bara einhverja torfari. Þetta er samt vegurinn, sko. Já, ég lakar ekki fyrst. Ja, við erum fimm í bílinn, þið farum bara fjögur út veitt. Þetta er æfint þér að ferða, þetta er óvissu ferða. Ekki? Já, þú ert alveg að reyna að festa. Nei, ég er bara að reyna að koma. Þú veist að við verum inn og þú ítir. Ja. Já. Það sagði að blindað, það er fyrir bílinn að vera. Það sagði að það gæti verið eitthvað á kattinu. Ok, það er greinlega ekki mikið búið að keyra þannig veg. Við þurfum að fara að fá okkur jeppa, eða ekki? Jú, fórum jeppa. Alla fyrir því. Alveg stíl og reyna af þig. Mestur að það er þú að kemur á. Ég er að gera. Ok, þetta er geggjuleg. Já, það er eitthvað að styrtir þess að bíli þetta. Já, það er eitthvað hest og var eitthvað hest á dæmi að... Ok, það er greinlega lítið kerið þessi við. Svo sem ég hefði það greinlega að byrja að flæða. Hann er kannski bara að vita hvað síðan þið væri þessi þegar hann stoppa að sætta við. Já, ok.
þessu vegur ekki mikið keyrir út þegar stóra bíli þarna á mjólku. Og mjólkutrukkarnir fara þangað, þeir fara ekki þarna veg. Sjá ég kirkjuna, þannig er akrar, þannig áttu við að stoppa hana. Sjáðu hana, fynda mót okkur, þetta er akrar. Þetta er snátt. Þú getur ekki haft það hérna á mér. Þú voru rétt að með breytta því, ég get ekki tekið svona. Þú voru rétt að með breytta því. Þetta er leið í fjöruna. Já, ég held að þetta sé ekki vegur. Sáttu þeirra. Þetta er vegur. Ekki þessu. Ég held að það. Það eru stíkur þessu megi, ekki þessu. Svo eru stíkur þetta. Ég held að þessi líka í fjöruna. Við erum vilja komin niður í fjörun. Það er bara sjórin niður það hinum við að bakka. Þannig kirkjan akrar, við erum að fara þarna. Hvað sér það? Hvað er það? Sýnt svona. Ok, opnaðu þau augun. Sýnt bara blátt þau. Jaha, no. Shit. Fuck. Þetta var vegur. Þetta var bara, var bara. Vegur var hann í sundur. Já. Sá það. Það var henni sund og vöður. Það var þess að bara komið volkið inn og. Já. Það er fólk með haglabyssur hérna. Ha? Mamma? Hér er húsi með bláa þakinu. Ekki myndi ég vilja búa í þessu húsi upp á einhverju eyri, skilurðu. Við vatnum alveg hliðin á mér. Þetta er alveg sjö. Mýlenda heitir þetta.
sjömorðs. Einu sinni sjömorðs. Við viljum ekki að horfa. Hvað? Svona sína okkur okkur hundgleður í torfileik. Thank you.